Txog peb caug tiag tiag. Ua piav tiag tiag. Ua piav tiag, peb caug tiag tiag lawm lawm, ib xyoos mas tsis ntev li. Yus ib xyoos laus zuj zus, cov me nyuam mas ib xyoos hlub hlob zuj zus tuaj. Mas no peb piav tshiab lawm, los tau peb koom piav lawm. Txog peb caug, tus pas peb caug, tuav tsawv thiab, tseem thiab os. Paj teeb ci ci thiab. Puas kawg mas, npoo teeb qhov tsis loj zog, muaj hnub na, yog mas ua rau nram ntej no yog ub, yog li. Cov no yog nplaum dab tsi lawm? Cov ko ne nplaum tiaj suab na, lawv muab kuv tiaj suab los. Tiaj suab. Cov ko thiaj tuav lwj, tsis muaj noog tau. Thaij ntshe. Yog lawm, piav tshiab, lawv qhov nrog nej piav lawm. Ua ces ua pav, yuav los tau li ob yawg. Ub, seb neb puas tuav xwb, tuav tuav lwm tsis tuav ces tsis muaj xwb. Lwj tiag tiag li os. Lwj os. Nrau rau. Lwj tsis tuav tsis tau li. Tuav tsis tau. Ua los tau tau. Ua los tau. Xyov seb los tau. Ua lwj thiab na seb nam tau los. Xyov seb los tau. Tuav dua. Meb ob tug tuav, meb ob tug tuav, thaij meb puas los. Ua tuav lwm tsis tau tus no li. Ua lwm. Fab nplaum nplaum tiag lawm. Koj li puas? Tsis tas no tsis mas. Yog cas lawm, tshaj kawg ne. Ntag lawm. Loj lawm lauj. Los ib lub. Lub thiab. Mej, koj mas ob peb hnub paub tas mej nqhis pav no los mej tawm hauv no nkaus los paub tias mej nqhis piav no. Txaj muag. Kuv saib saib tus pav tim lawm hab. Peb niag pem os. Koj li paub. Thawj lub ko mas thiaj li paub. Nplas tuaj leej nyob tom roob mais lub pw mais mas mais tuaj qaug cawv. Dlaag, koj mus nteg kiag. Nyuj dliav koj mus nteg mas. Nteg lug tau. Koj nteg tau los kuv mus. Tsam tej nyuj tseem dim hab ces ntshe tso dlaab dlub li. Ua li koj lam ua tsis los hab lauj. Taag lawm, taag lawm. Piav ib rooj no thiab ib vab, ob vab no thiab.